todos. Bueno, el video así. Antes que nada les quiero decir que en serio una disculpa por no haber subido video hace 2 semanas, pero ya estoy aquí. Y bueno, ya hay que estar ya. Bueno, el video de hoy se va a tratar de cómo poner un efecto de sonido a tu teclado. Bueno, en este caso yo voy a utilizar el celular Lava Iris 820. No sé cuál tengas tú, pero yo voy a utilizar este porque es el que yo tengo y no sé si en todos así se haga. Y no se puede, o sea, solo tiene un solo sonido y pues sí. Bueno, yo lo hago así. Me voy a mis notas y luego ya de eso, me voy a esta como G y nos vamos a este tornillito que es de configuración del teclado. Y luego ya de ahí nos vamos a preferencias y aquí abajo buscas y dice presión de teclas, sonido al presionar teclas y le das. Y aquí ya es el volumen. Aquí. Si lo quieres muy recio, si lo quieres despacio. En mi caso vamos a ponerlo recio. Oh, no. Vamos a ponerlo en 48. O también lo puedes subir así o bajar, como tú quieras. Bueno, entonces ahora ya te vas a tu teclado y entonces ya empiezas a escribir. ¿Y si escuchan? Vean, Y en serio a mí me encanta este sonidito, aunque a veces sí lo pongo en silencio cuando es de noche porque no quiero despertar a nadie. Pero bueno, espero que te haya gustado mucho este video. No olvides de dejarme un pulgarcito arriba, el botoncito rojo que dice suscribirse y un comentario los que tú me quieras poner. Y espero subir un video así más seguido. Ya sé, he dicho esto. Pero bueno, voy a intentar porque no he tenido mucho tiempo. Pero bueno, voy a intentar ya estar como que más, ¿sí? Y pues al final del video voy a mandar saludos, ¿ok? Y bueno, ya, adiós.